važno je da razgovaramo na teme koje su važne za Republiku Srpsku. I nikad se ne smijemo skloniti i pobjeći od toga i zahvalan sam gospodinu Ivaniću što je organizovao ovaj sastanak. I jeste motivacija bio ovaj zakon, odnosno odluka o metodologiji za sam popis. Ona je neprihvatljiva, ona se odbacuje, za Republiku Srpsku neće biti primjenjiva. I drago mi je što sam s gospodinom Ivanićem imao priliku da usaglasimo određene stavove i da ga čujemo u ovom pogledu. Nikakve pravosudne i druge institucije Bosne i Hercegovine ne mogu da se upleću u to, da li je to u redu u skladu sa zakonom, ne, ali sudi tužilaštvo Bosne i Hercegovine sa svojim političkim predznakom koji su već dokazali, nemaju od nas nikakvu podršku da bi moglo na tu temu da odlučuju. I zato je mjera isključivo jedna, i to je, ja ću za nekoliko dana, spreman sam da vidimo na koji će se naći stvar odvijati, a nakon toga da našoj agenciji za statistiku damo nalog da prestane bilo kakvu komunikaciju sa statističkim organizacijama u Bosni i Hercegovini i da očekujem da će i ljudi koji su ime Srba i Republike Srpske imenovani u statističku organizaciju Bosne i Hercegovine da prilagode svoje ponašanje tako da ne daju ne samo popisu nego i organu legitimitet dok se to pitanje ne riješi. Naravno, ukoliko i to ne bude bilo kako treba, ja očekujem da će naši predstavnici u parlamentu i u savjetu ministara imati ovako isto jasan i rezolutan stav kao i gospodin Ivanić vezano za to i da će svoje ponašanje prilagoditi nakon toga upravo toj odluku. Ovo je crvena linija ispod koje ne može Republika Srpska da ide i ne možemo dopustiti bilo kako kretanje dalje na tom pitanju, osim da se vrati, kako je to sam Ivanić rekao, na pitanje ponovnog odlučivanja o tome u skladu sa metodologijama i načinima kako je to bilo predviđeno zakonom. Vidljivo je da je prekršen zakon i vidljivo je da je bilo političkog uticaja, odnosno tužilačkog uticaja na ovakvu jednu odluku. Dakle, ja ću otići malo i dalje. Gotovo da jasne informacije govori da je sam direktor možda sad prije toga bio u tužilaštvu BiH i došao u strahu i saopštio tu odluku o metodologiji koja nije bila usaglašena. Ono što je još važno i mislim da je veoma važno, ja danas reći kao naš neki dogovor, evo i gospodin Ivanić ovdje, 196.000 ljudi ne može da uđe ni u kakvi statistički broj u Bosni i Hercegovini. Republika Srpska je protiv toga i ne može da uđe. Očigledno da su malverzacije oko popisa koje su bile poznate u samom toku popisa stanovništva sada izašle na vidjelo na koji način, zbog čega je rađeno. Provjerite pa ćete vidjeti da ima adresa gdje je nenormalno mnogo ljudi živi u malom prostoru, popisano je. Provjerite pa ćete vidjeti na koji način su se to sve organizovali da bi danas upravo došlo do ovog. A glavni cilj je ovo što je Mladen Ivanić pročitao, to da se to referira na zakone i onda da se sada mijenja ustavi, nove pariteti i mnogo čega drugoga što stoji iza toga. Naravno, da zato treba i naša saglasnost, ali politička atmosfera će se odvijati u tim uslovima. Dakle, 196 ljudi ne može da dođe na listu bilo kakve statistike popisa u Bosni i Hercegovini. Popis je jedino relevantan bez tih 196.000 ljudi. Ni sa znakom nacionalne pripadnosti, ni bez znaka nacionalne pripadnosti to ne može da ide. Izražavam zadovoljstvo što smo razgovarali o drugim temama. Informisano sam o nekim stvarima i ja sam gospodina Ivanića informisao o onome što mislim da je važno u ovom trenutku. I podržavam način ovog dijaloga i razgovora. Ovo je u interesu Republike Srpske i pokazujemo i na ovaj način da, dakle, i možda neka atmosfera nije dovoljno da zaustavi odgovornost u pogledu okupljanja na zajedničkim temama za Republiku Srpsku. Popis je nesumnjivo ta tema. I ovo što ste mogli da čujete od Ivanića, od mene, ako ostanemo dosledni ovome, ja izražavam potpuno zadovoljstvo današnjim sastankom i mogu proglasiti uspješno. Hvala.